Nii, tere! Lõpuks ometi näed, see nego oli kätte. Nüüd on jumala palju juba lumi kõik ära suganud, et seal Arktikus vist on lumi ära suganud. Ei, seal midagi vist ei ole. Seal on. Aga me teeme kiiresti sellepärast, nego oli jalga, et pani tuld. Ma nägin, et pani ümber maja siin neid vähe jälle, et ma nüüd jumala kiiresti teeme täna. Ja täna on meil sellised agerofoon. Küsin, et ka tõsiks välja, mis kõik on saatud. Mis kõik saatud, et nii, et kõik. Võta prille ära. See on minu täitlik, minu küsimus kõige esimene. Minu arust üks küsisin ka, ma ei mäleta, mis sa ütlesid. Aga ma ei saanud aru, et nüüd see Arctic Rally tuli on ja võtta see starti nimekiri ja numbrid. Kuidas need R5-e neid numbreid jagatakse? No, numar üks, kuidas need numbrid, mis autoriga jagatakse, kui sa registreerimist ära? Ja kuidas see starti järjekord teid paika pannakse R5-e? Starti järjekord toob tavaliselt ikkagi nende messide järjekord. Et ei, seda küll, aga ma mõtlen näiteks nagu sinu klass oli, need Rally 3 või see WRC 3. Kuidas teil see järjestus pannakse paika, kes liikmetest arvati? Tavaliselt käib ikkagi selle järgi, noh, korraldaja järgi. Seal on muidugi korraldajale ka mingid juhised ette antud, et mille järgi ta siis peab see nagu juhinduma ja selle saadi järjekorra panema. Ma nüüd ei tea, kas oli see kõras sellele vastavalt, kes see on, mis punkti siin peal või nad ikkagi tulevad lõppu. Mingis numbrit järjekord, kuigi nad teavad, noh, selles mõttes ju arvestama, et täna on ikkagi oleks kiiruslik järjekord, et keegi jääks kellegile kuskil ette ja kõik, kus selle tõimult läheks. Ei, no seda mõtlen, et üks mees tuleb sinna mingi jumala veel alveja või sõida kiirist, siis tagant tuleb mingi üümer kiire vend ja siis on püüab kinni nii pikad katsed ka, et just see ma vaatasin huvitav, et kuidas millest teile suht võrdselt pandud. Jah, no starti numbrid on eks ole üks asja, aga sellalt järjekord on tavast järgmine päeva ju läheb puhtelt ikkagi eelmised päeva tulemused. Niimoodi, ja siis on üks Ermon küsimus. Niimoodi, et kui suur pinge vahe on näiteks, kui sa siin Eesti võistlus arvestus sõidad ja NN-il sõidad, et see võistluse moment, see pinge vahe, need etappide vahe, kas sõidad Eestis, kui sõidad, et see NN-il? NN-il sul jõuab lihtsalt see pinge akumuleerida vähe pikemalt, sa alustad seda nädalat aastat juba ennast. Kui see on dokumentide väljavõtmine, siis sa lähed tutvumise. Tutvumispäevad ja siis vaatad need õhtumisel videosid tegelikult nendega ja siis on erinevad tegelikult, mis siis on ralliga seotud tavast mingid pildistamised intervjuud enne seda, et seda aega, mis enne rallid nagu ära kulutad ja kui tegelikult katsel jõuad seda nagu rohkem, aga ütleme, kui katsel juba tuleb ikkagi kustuvad, siis seal nagu väga vahetele. Jah, aga ma mõtlen, et selles mõttes, see on nüüd minu välja mõelda, ma mõtlen, et see, mis sa näiteks protoga seed, on proto selles mõttes ju täitsa enda auto niimoodi, et ja nüüd see, et sa tead, et sellega vaja sõita, iiger palju veel sõita vaja. Kas see ei tekita mingi pinget, et jumala eest mingi kõtti tuleks? Ei, ma mõtlesin, et ma ei saa kuskil läheb lõppuda ega midagi, aga sa kuskil istab vastuse vastu niimoodi sama. Ei, minu arvas siin peale seda, mis sa ootab peal sõid, et seal, kui see kräsind on ära, siis sa seal intervjus kuskil ütlesid ka, et jah, et seda lõhkumist ei saa lubada, et vaata, et see lippel näpeb okei, aga niimoodi kräsind on täitsa kipast sest ära. No jah, kui riskid asjad, sa pead ikka, noh, peab ikka valima, et tõesti on ainult üks auto sellega ja kuidagi juhtub, siis see on minu nägemis. Nii, nüüd see, mis on selle artiku peal siin Tanel küsituks, Tanel, et mis sa oskad, kus sa seda kommenteerida oskad, et vaata, Lappi sõitis seal ja Vike selle võtta, sõitsid, et mis valemiga Lappi, et iga katsega ma olin iga kümne sekundi tõmmas Vike selle ära, on moment tegelikult ühe klassi sõidu mehed, vaid mõlemad veksus sõidud ühelte, et kas seal on nüüd selle autode vahe, Skoda ja Polo vahe? Ma ei ütle, et seal on nagu autode vahe, seal on pigem ikkagi seadiskuse vahe ja võib-olla siis mingisuguse sõidu stiil vahe, et need asjad peavad oma meile kokku sõduma, et ilmselgelt Lappi oli väga rahul selle seadiskuse, mis ta leidis, ta ei muutnud mitte midagi ja eks ta seal teede peal nagu üles ka kasvanud, ka kodu teedel, mis sealt oli ka mingi tugi, ma arvan, et need kaks teedest oma maa on väga hästi konflikti. Aga Mikkel siin on norrakasid, aga see numerus on sõita, ma arvan, küll ja ei. Ei, kindlasti on, ikka ma arvan, mingi kodu tugi on ka. Ei, mina vaatasin ka, mulle enda Lappi viinud, ma olen Lappi tilgi poodi päeva, ma tahaksin seda kaks uuesti sõitma. Ta on juba lahe meeld, muidugi siis kui ta häppi, vaata siis häppi ei ole, sest ta on jumala masendus. Aga siis on seda mennast, me oleme ükskord rääkid küsinud, ma ise ükskord küsisin, ma tean küll, aga ma küsin uuesti. See on ilmselt selle Taneli küsimus jätkeb. Kas Eesti sõitjad näiteks, kus üks rallidel oled, et seal oma vahel
ralli teemadel suhtlete. Selle on ükskord küsisin, et jah, vahet ei ole ikka, aga tema pidas silmas seda, et umbes, et küsiti nõus, et mingi ralli kohta, et mingid seadeid muuta või värki ja näitele tõi seda, et umbes, et kas sina näiteks Oti nõu teha kokku, küsi Oti, kas nõu, Oti küsib sinu käest nõu või värki. No meil on jah, nii paljud klassid erinevalt päris suured seal, et on nagu raske mingit sellist põhjapanevat nagu nõu anda kellegi, et pigem üks ei, et seal ikka tuleb igasees on enda eest. Jaa, no pluss tuleb töö tuleb ikkagi enne nagu suures osas ära teha, et siis sul on ikkagi mingid plaanid ikkagi võistluseks olemas, et sa ei läheks kõik võistlusele avastama, et võimalikult see kõik kodud ära teha, et sa juba... Ma, mina ise kujutin ette niimoodi, et ega ütleme niimoodi, et kui tema küsis, et just et näiteks nagu sina ja Ott, eks ju, et kas te saate niimoodi, ma arvan, et mõlemad olete nii palju hõivatud, et saagi sellest aega leida, et kellegi midagi küsida, kui kaupa, mis seda pihta ei saa, eriti Otile ei saa liitselt tööjast üldse pihta, see kui saab rahulikult ilma telefonit ja kuski vistada, siis on juba äppi kõik. Nii. Vaat see oli minu küsimus. Vaata see on mingi selle väli kohta, kui vaat siis mõned Montes sõitsid. Vaata Hyundai seal räägiti kogu, et meil on mingisugune probleem. Vaata, et kui mäest alla sõidavad, et siis tagaosa läheb alt ära. Siis toogus kui Montes, ma just võtsin, ma sinu kus küsin ja võtta. Mis seal auto siis kannatab teha, no okei, sõidab mäest ära, no läheb alt ära, mis ta siis teha saab seal? Mis see point on, et laske taga põdus madalamaks? Ei, seal teha meil väga palju ja... Kuidas üks asja... Nemad saavad päris palju mängida ka diferentsiaalidega ja diferentsiaalidega mängitakse hästi palju, sest diferentsiaali tööpõhimõttel üks on see, et kuidas ta toimib sul kiiremaks ja teine on see, kuidas ta toimib sul pidurdamaks. Mis omakorda ju esimene tabumine ja omakorda toetavad omahel üks teist. Ja veel seal on veel see lisa, et seal juba tegelikult keske diferentsiaal mängib ka rolli, mida saab ka muuta, et mis ta siis mingil ajal... Ja selle jääb siis, kui läheb mäest allad üles? Noh, põhimõtteliselt räägib pidurdamisest tegelikult. Ja noh, pluss on, et sul lihtsalt on see, et mäest allad, milles sul see tagumiste rataste pidamine on veel lihtsam ära minema, sest sul on lihtsalt raskus suunatud allapoole. Kõik raskus läheb esi rehti ja pidurdab seal. Ma praegu just mõtlesin, et ma ei ole kunagi niimoodi tähelepand. No ei ole niimoodi näinud ka ära, aga praegu talvega on endal väikse autor. Üks amortleks ära. Praegu maal on teeööriga tee ära käinud, siin nagu Ernes kivid on peal. Sõidad, nüüd taga ots mängib niimoodi. Täiega vettis, nüüd kogatad nagu külg ette minna. Ja amordi kas ma otsin, nee, pekki, kus on amordi ikka. Kui oli jaan, et... Nii, see oli see, ma arvan, et mina tahtsin küsida. Ma olen äkki mulle küsida, aga ma arvan, et ei ole küsida. Noh, ütleme sellist sõiduteooriat ja seda või ka meie võtti juba. Ei, see ei ole sõiduteooriat. See on see, et vaata, Kas sul on kunagi olnud mingi mentor või treener või juhendaja või mingi selline asja, et kõik see aeg, kui sa hakkasid sõitma, kes ütleme, et ta mingisuguseid sõiduvõtteid õpetanud või värki, on sul olnud sõitmine? Ei, väga küll ei ole, et põhimõtteliselt suuremad teadused tulid ju 2011, kui ma olin nii kui selles FIA Young Driver Excellence Academy, kus tegelikult siis ma olin juhul laagrites koos Mikkelsen ja Kevin Abinguga nagu rallist. Lähtel tengab siit, et seal olid laagrid siis, kus neid nii-öelda teadmisi jagati ja said. Aga kuidas see jagamine käib? Oma vahel juhtidega või seal oli keegi sulle mingi juhendaja päris, kes kõigile seletas näiteks, et seda tüüpi kurvidesse minnakse nii näidata mingi joonis? No seal oli ikkagi väga põhjalik programm tehtud, et oligi jagatud need laagrid toimusid siis erinevates Euroopa kohtades, eks ole. Ja seal oli ikka väga täpselt nagu paigas, mis kell, mida, mis tegevus on, et kõigepealt tavalist ikkagi teoreelis alati. Praktikaga järgi. Ja joh, selles mõttes ei ole sõidu osa, et siin oli hästi palju ka sellist nii-öelda tiimi osa kogu seda planeerimine osa, et kõik valdkonnad ära katta. Ma ise nägin kunagi, kui me mäletame sellist mingit saadet nägime värki ja seal kuidagi õpetame. Ma ei mäleta, mis asja on, aga see oli põhimõtteliselt suur tahvel, kui ta on markeriga joonistas selle kurvi sinna peale ja siis ta seal seletas, kuidas seda autotrajektoori, kus mis alles hakkab. Mingi sõike ja mingi akadeemia teema oli juhul, kus ma nägin, aga ma ei mäleta, ma otsin. Ei, no täna on tegelikult, et ikkagi tahad õppida ja siis täna on materjali olulist lihtsalt leida, et YouTube'ist on võimalt nii palju omatada. Mitu stanget sul läks, mis ma nägin ise videodes vahepeal oli see artikul, et siis oli stange võrk tagada ära. See ei saa ära panema, et võib päris ära vahetama. Meil stange tagastanget said küll otsa, et seal jäi veel vist viimane oli nii-öelda pool teeliga tehtud. Kui ma võtan siin kaks artikut kokku pluss lotteb, siis ikka ma arvan, et
Instagramist ka kuidagi jah . aga need on täitsa rõhtu , mis sa nii mõnus . ei noh , seal näed , alumine ots on ikkagi läinud vaata , see tagumised näiteks . treeningud peavad kasutama ka . jah , lihtsalt samas treeningud proovid mõnikord . no tagumised peavad kunagi küll , et seal , aga ma mõtlen , et päris võistlikult minna ei saa . ei no ütleme jah , et selle tasemel see ikka sihukest väga lahvatud asja enam ikka ei pane , et seda ikkagi värskendus on . okei , mida mehaanikas on kasutatud ? seal me olime neljakesi . kuidas oli hakkama seal ? ei hästi sai hakkama , et . tööd oli palju ? no eks seal on , MM-il tuleb tegelikult selles mõttes on tööd palju , et sa sõidad päris palju katseid korraga . no tegelikult Eestit võtame välja Estoniatest , see oli ju viis katset järjest ja siis tuleb service seal , et . et ja su service ei ole üldse pikk , et on 30-minutilise päeva lõpus 45 . selle 30 minutiga ikkagi tuleb võimalikult palju üle käia  aga seal niimoodi ütleme siis , kui sa sõidad sinna servise alasse , kus need mehaanikud ootavad , siis sa andsid ka teada umbes , et milleks need valmis peavad olema , mida me tegema hakkame , mis vaja teha . ja kindlasti on selles mõttes , eks see on nagu niisugune kogu aeg jätkuprotsess ka , et see kogu aeg jälle täiuslikumaks saada . aga ideaalis ikkagi on loomulikult see , et võimalikult varakult annad info edasi , mis probleemid võivad juba oodata , et kui see auto sisse tuleb , siis ei teki avastamist , et oot , mis meil siin on . muidu ei tea , äkki mingid jupid vaja käia . ja , et noh , kui ongi näiteks mingid kuskil hanges käik ja on vaja sihukest hange ära vahetada või radikaga mingi probleem , siis see ka annab talle ette ainult teada , et jupid on kohe valmis ja kohe külmine . aga külmine on seal need mehaanikutega ? ei , veel vastupidi , need probleemid täpselt ju sellel ajal , ütleme Arktikule väga ebatavaliselt oli see soe , et ja pluss on ju tegelikult see , et telgid on kinnised ja meil on nagu soojapuurid ka sees , et seda probleemi ei olnud , pigem olid uksed lahti kohe . okei , vot nii , nüüd mul on , ma enne uuesti kas küsin ja ma küsin uuesti , teised tahab ka teada , et vaata Tõstberg seda , mis seal WRC laivis ütles , et sul õlilõhn seal juures oli , et selle kohta nüüd räägin , ma teist ka kuuled , et seda ma tahaks ise teada , mis mootor nüüd tuksis , mida kord jama , mis värk on . jaa , seda me oleme siin uurinud ka , et kindlasti ei oleks see kuidagi õige mootoriga seotud , sest mootori probleemide lahendamine , see on pikem protsess ja kulub on ka kindlasti  et seal oli jah , tegemist turbovabu probleemiga , et küll ta sõitis , aga võttis ka õli , aga eks see mingit sellist , ma arvan , mingi väga suurt ajalist probleemi sellest ei tekkinud . aga äkki oli niimoodi , et keegi õli vahetaks , õli vähekene mööda läks kuskil kollektori vahest ? ei , see ei olnud too probleem , siis kui kollektori vahetasid tagant , siis tavaliselt välja ei tule . aga ma mõtlen , et Vesper oli ikka ka vana ka , et too tundis kohe , et mina olen ikka hea peas . ei , seal ei pidanud väga hea nina vana , sest meil oli ikka korralik pilt taga . aga pilt jah , videot ei olnud näha , aga reaalselt ikka oli päris . enne Portugali kuskil siin läheb testima ka veel või ei lähe ? kindlasti tahaks testida , et juba Rusapuu pole selle autoga korralikult sõita saanud , nii palju kui eelmine aasta me selle väikse testi kirjalt tegime seal , et tahaks kindlasti ka Kruusale minna , kindlasti tahaks seltsusega tööd teha , et ma nüüd ei tea , et kahtlen , et me Portugalis koha peal midagi testida saame . ideaalis muidugi teeks , aga jälle tuleb siin eelarvega kõige pealt tegeleda , et aga Eestis tahaks kindlasti kuhu kandisid , mis me lähebki ja . tavaliselt teeme ikkagi seal Lõuna-Eestis , teede valik . aga sul see , selles mõttes , et kui sa nüüd ütleme sinna Portugali lähed , kas sul näiteks mingi vedrustus ja nagu vedrustus on pidevalt õue palju alati , sest rallid ei lõhu ja värki läheb hästi . sul on vedrustuse jaoks on mingid detailid , tagavanad on ka kaasas olemas sul ? ei , praegu veel eelarveks sinnamaani ei ole jõudnud , et meil neil topelt oleks jah . peab nagu head õnnega lootma . et noh , siis sul peab balansseerima , et kas sul need varvused olemas , aga rallil ei lähe , siis lähme ralli . ei , lähme ilma varvusega . sa võtad igaks juhuks mingid need tänavused amortid kaasa , vaata , kui päris tuksi läheb , et siis selle ajutusi välja paned . see on niimoodi ehitatud , siia ei saa panna midagi , mis tänavale läheks , et . et see on ju kõik homologatsioon . kui suur tõenäosus on näiteks sinna amortid ? kui kuskil vastu sõidad , lihtsalt sellest , et kuidas seal tambib , et kui suur tõenäosus on , et ta on sama ? pigem see tõenäosus on väike , kui amort on tihedalt korralikult hooldatud , et seda me oleme nagu teinud , et ta on ikkagi püsivalt hooldatud amort . ja probleem tekib ikkagi sellega , kui kuskil vastu sõidetakse , et jääd ikkagi tavapärasest oluliselt suurem kivi teed . aga noh , tavaliselt siis ei ole ka ainult amort tagajärjeks , et siis on siin ikkagi muud töö ka . no siis on ikkagi , ütleme niimoodi , mehaanil kokkupõrge juba . no väga tihti on ikkagi lihtsalt sul siis pätas kõhu all , et on nagu nii kuhu ei lähe , et siis on super välja . no see on jama , seda siin me ei tee . aga kui palju sa oled sa nüüd niimoodi enne Portugali näiteks
ei tea, YouTube'st või seal BLC Live'ist neid eelmiste aastate videosid ka vaadanud, kui palju selle peale aega kulutavad, pole vaadanud. Enne artikult ikka midagi sai samamoodi teha, et just selle videodele natuke rohku panna, et just mis elemente siis, et saaks legend võimalt täpselt kirja ja artistlik kirja juba selles osas teid nagu ette valmistas. Portugali oma? Portugali oleme veel põgusalt vaadanud, aga me oleme veel põhjalikult selle jõudnud, aga see plaan on kindlasti nüüd veel ees. Minu arust seal BLC Live'is siit saab võtta need eelmiste aastat. Jah, sa saad eelmiste aasta videost vaadata ja seal tegelikult saab päris jääb pildi. Mina vaatasin neid seal BLC Live'ist, siis kui siin Soomes käisin ära, siis üks kui tavas soosa neid vaadata, siis ma vaatasin just seda katset, kus ma olin, et kuidas see on, mis enne autos sees näitab, kas ma olen ka seal kuskil näha. Kuna nii kiiresti ma olin mööda, et seal teisel läbis, kus ma selle piimapuki või see jahimeste puki otsas istusin. Siis korraks nagu nägin, siis pidada seal pildi inni, siis vaatasin suun, siis vaatasin, aah, näha küll. Aga aga see ma juba umbus niimoodi küsin, aga kui palju sa mingisuguseid asju, ütleme, juppe peale stangele, stangele sa võtad kindlasti kaasa maailma. Aga kui palju, mis sorti detaile sa veel kaasa võtad, mis Portugali kui läheb? No meil on ikka selles mõttes ikka lõviosas detaile on olemas, mis võiks vaja minna, et mida meil ei ole jah lihtsalt suurematest asjadest on täna transmissioonid, mis on eks ole kallimad. Tarikud mootor, kui me ei ütlen, et ei ole praegu. Ei tohi, mis päris ei sulle. Jah, nii nagu sellega saame teha kohalt. Ja see meil on amort, et ja noh, ütleme, mis meil on suuremast asjad, siis silatalased. Näiteks muud. No jah, aga need on kui rohkem juba sõike tehase tiimi teemas, et kui juba silatala kõver ja siis on ilmselt veel midagi kõver ja siis on juba suurem. Jah, see ütleme siis, jah, siis kui teaks olema juba täiskonfliktiks kõik. Sa oled ise Portugali sõitnud? Ma olen sõitnud ju 2011. Uudeliselt seitsid. Ma rääksin enne, kui sa ükskord üldsid. Kui ta on? Mis ei saa, mis on seda saati nagu umbes meil Rally Estonia. Minu endale tundub, et ta nagu Rally Estonia on. No tegist aega on. Tegist aega. Milles aegust tuleb see? No lihtsalt päevapartiil on olnud seda aegust. Ja pinnas on kõik erinevalt. Eestis on pigem pehmemalt teed. See on ikkagi see pinnas kõvem. Okei. See on raskem kõvem kivi peal ja teie raimus on kõvem. Vot niimoodi, näed tegelikult. Ma ei tea, meil on Palju pappi ikka, et pappi on kehvasti tulnud, aga selle aastal on see huvitav asi. Üks raga on sisas, kes teeb autogrille, vaata, et tükideks lahti roostavabastus. Tema pani välja ühed ja lukse, mis on jõudnud. See on muidugi amatööri logodega märki. Aga see läheb niimoodi, et läheb loosus. Ma arvan, et päeva ralli eks toon. Loosime välja, millegi peale need pange pappiga. Kõigi vahel loosime välja, kes on ütleme, et selleks sooks kooajaks pappi pannud. Peale eelmist aastat, kes hakkasid seal oktoobrist ja kuidas maksime raha korjama, on pannud siis nende vahel loosime ja äkki tuleb veel keegi appi nagu eelmine aasta oli. Et saab muid asju veel panna, et kes otseselt raha panna ei saa, aga väiksed tootjad, kes ise valmistavad mingid ägele asju, et auhinnakski ja siis teised paneme naa ja iga üks jõud mööda tead. Aga okei, ei olnud, ja segasin pohtan, et teeme tööd ja korjame raha ja palju. Just tööd praegu jõudnud. Aga mis olete see nüüd, mis see peale Portugali, mis see järgmine Estonia on? Ei, no tegelikult ei tee poolest hakkame Sardiinist sealt edasi. Ai, Sardiinia on enne. Ei, Sardiinia on kaks nädalat pärast. Praegu olemegi mõelnud nii, et Portugal Sardiinia, aga see ongi see probleem, et tegelikult eelolevaliselt ka kaks etappi kohe ära kattama. See ma mõtlen, et väikse ja väikse. Võtame nii, et me lähme praegu Portugali ennast. Kas võtame suuna Eesti peale või lähme Sardiinist? Seal Sardiinesse tegelikult lähema minna. No ütleme nii, et kui sealt nagu nii Eestisse tagasi ja siis Sardiinesse ei jõuagi sõida, sest sõidu aega on pikk. No mõtlengi, et siis käed otsa. Et no siis ei jõua vahepeal autot oota. Kui nagu kõik läheb plaani tagasid, siis ootame auto vahepeal Portugalis ära. See tähendab seda, et sa liigutud läheb vastu pidama ilusasti, et ainult pesemise rõõm jääb. Muud midagi, et siis on äge. Et siis ma sõidan ta ise sealt juba Portugalist Sardiinesse. See ei ole nii kõik matkeks võrreldes sellega. No ei ole, ma tean seda, kui olen päevad. Ma ju viisin autode kartikusse samamoodi. Hispaania ja Portugali, ma olen ilmselt palju sõitnud. Aga Eestist ma Portugalil olen käinud. Portugali käis. Eestist on kaks korda käinud niimoodi. Siis ma tean, et ma läksin kuidas viis kui pool päeva mis. Neli korda kitti täpselt. Jah, neli korda kitti. Teil on paja Portos on selle. Jah. Neli korda. Ta on võist 5-6 päeva välja.
ei no oleks niimoodi, saaks sõita, et seda digineeri kõige tassi ole, võiks nagu panna niimoodi, et sah, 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 siis tema simule võtta kohale, see ei ole see kroot. Eks need on võimelikud, kui meil on sõita. Ah, jah, vahel on niimoodi, et jõuad nii palju sõita, tahaks sõita, aga kurat ei saa. Ei, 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 ei. Need tuli vastu mulle praegu, ta ei olta kaasvamad. Nii, neil kõige pool tahti läks. Kui pool on, aga rohets mõni. Nii, nad ilmselt juba täna läks, ma usun, et juba pakkida lahti. Ei, ma ise arvan, et olid isegi võib lillaksid. Kolm teisi päeval oli vastu. Jah, aga praegu praegu. Jah, see on ikka juba praegu lõpetud. Aga okei, tšau lau on ju. Piibe prillide, seal alla ei anna. Aitäh. Aitäh.